ülkemizde çok güzel şeyler oluyor. Birçok çocuk okuma yazmayı öğrendi. Vatanlarına, milletlerine hayırlı uğurlu olacak inşallah. Onlar da çok çalışıp ülkeleri için faydalı birer birey olacaklar. Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben de gazete okuyordum. Gözlüklerimi takmış gazetemi okuyordum. Hadi şu gazetemi şöyle kenara kaldırayım da sizinle rahat rahat konuşayım. Bugün bir misafirimiz var. Gelsin mi? Hadi gel sevgili geyik kardeş. Merhaba. Sen ne kadar güzelsin böyle geyik kardeş. Ne kadar güzel boynuzların var. Teşekkür ederim. Çok beğendim seni sevgili geyik kardeş. Sesin de büyülü gibi sanki. Evet. Ormanın derinliklerinden. Ay ben de uyuşuyorum sanki. Ben kendime geleyim. Sevgili geyik kardeşim. Hadi sen şuracıkta dur da birlikte sunumumuzu yapalım. Siz anladınız. Bugünkü sesimiz. Kık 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 kık. İşte bu küçük yazılısı. Bu da büyük yazılısı. Benim gözlüklerim gibi gözlerin sesi. Hadi bakalım. Önce başına G sesi gelsin. Sonra sesli harflerimizi okuyalım. G. Go. Gü. Gu. Gi. Gı. G. K. Şimdi de başına sesli harflerimiz gelsin. Sonra da K sesini okuyalım. İg. Ig. Ug. Ük. Ök. Ok. Ek. Ak. Evet. Şimdi de 3 sesten oluşan hecelerimizi okumaya ne dersiniz? Gelsin bakalım. G, i, gi. Geç, geç. Gün, gün. Göz, göz. Benim gözlerim bozuk sanırım. Gözün iki anlamı var. Bir duyu organlarımızdan biri olan göz, bir de çekmece anlamında göz. İki anlamı var. Us, gus. Get, get. Gaz, gaz. Gel, gel. Aa, gel, gel. Hem bir hece hem bir sözcük farkındasınız değil mi? Gen, gen. Gen de hem bir sözcük hem de bir hecedir. Hadi şimdi sözcüklerimizi oluşturup okumaya ne dersiniz? Canım geyik kardeşim, çok güzelsin sen. Güzel. Aa, işte geyik gibi güzel. Harika. Geçit. Geçit. Evet. Güneş. Güneş. Isı ve ışık kaynağımızdır. Dünya güneşin etrafında 365 gün 6 saatte döner. Dünyanın güneşin etrafında bir tur dönmesi, yani 365 gün 6 saatin sonucunda bir yıl oluşur. Evet,
Bir de dünya kendi etrafında döner. Bu da bir gece bir gündüz oluşmasına, yani bir gün oluşmasına sebep olur. Güneş bizim ısı ve ışık kaynağımızdır. Gemi, gemi. Bir sürprizim var size bu gemiyle ilgili. Gülme, gülme. Ben hep gülerim. Gözlük, gözlük. Benim gözlüklerim gibi. Gazete. Demin okuduk. Gazete okumak çok önemli sevgili arkadaşlar. Gazete çok önemli bir kitle iletişim aracımız. Gülüm, gülüm, benim gülüm. Gazi, gazi. Savaşlarda ülkemiz için yaralanmış askerlerimize gazi denir. En büyük gazimiz Mustafa Kemal Atatürk'tür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyoruz. Çünkü savaşta göğsüne şarapnel parçası gelmiş sevgili arkadaşlar. Ve göğsündeki saati atamızı korumuş. Bir kere de Sakarya Muharebesi'nde attan düşerek kaburgalarını incitmiştir. İşte bu iki sebepten dolayı sevgili Atatürk'ümüz gazidir. En büyük gazime selam. Evet, şimdi de sevgili sınıf arkadaşımda sıra. Göktuğ'cum, seni çok seviyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sunumumuzu sevgili güzel geyik kardeşimle yaptık. Eminim sesini çok okuyacaksınız. Ama artık gitme zamanı. Hadi bakalım, ben gitmek istiyorum ama bir ses mi duyuyorum? Bu ne? Bu bir gemi. Ben gemime bineyim. Git kardeşim, sen de gel. Şimdi aldım. Gemimize bindik biz. Sevgili arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Biz gidiyoruz.